twb nyob nyob dhau los mus tau ntau lub xyoos tom qab no. Thaum no Suav Toog twb muaj hnub nyoog li ntawm 40 tawm yuav mus rau 50 xyoo lawm. Tab sis Suav Toog lub cev kuj yeej tseem khov kho, lub dag lub zog kuj yeej tseem loj li qub. Thaum no Suav Toog tus tub kuj tab tom tiav hluas li ntawm 18 xyoo ntawd, tab tom muaj muaj zog khov kho zoo zoo nraug kawg nkaus. Suav Toog kuj tau muab Suav Toog tus tub lub npe tis hloov tshiab los mus hu tias Lis Nyiaj Pov lawm. Lis Nyiaj Pov uas yog Suav Toog tus tub thaum tseem yau yau, ces Suav Toog twb pib qhia Suav Toog tej khawv koob txuj ci, Hmoob tej kev cai dab qhuas zaj tshoob txiv xaiv, los mus rau tej khawv koob tiv thaiv tej dab qus dab phem dab hav zoov ua ntu zus los mus. Ces thaum Lis Nyiaj Pov nto tub hluas li ntawm 17 18 xyoo ntawd, Lis Nyiaj Pov kuj txawj txawj khawv koob ntau tsav ntau yam, yuav luag npaum li Lis Nyiaj Pov txiv uas yog Suav Toog lawm thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub thaum yav sawv ntxov tab tom pib pom kev zom zaws, cov neeg nyob rau hauv Suav Toog lawv zos tab tom sawv los mus rauv taws zom zaws yuav ua tshais noj. Suav Toog lawv tsev neeg los kuj sawv los mus rauv tau taws. Suav Toog tus tub uas yog Lis Nyiaj Pov kuj sawv los mus zaum ntawm ntug cub tab tom nte taws. Ces Suav Toog uas yog leej txiv sawv los mus ces txawm los mus khaws ib rab riam coj los mus sia rau ntawm nruab ces txawm hais rau Lis Nyiaj Pov hais tias, Me tub, koj nrog kuv mus, ua kuv luag wb mus rau puag tim teb mus saib teb ib nyuag chim zog wb mam rov qab los mus tsev. Txawm hais li ntawd tag rau Lis Nyiaj Pov, Lis Nyiaj Pov kuj sawv ces txawm nrog Suav Toog ces nkawd ob txiv tub txawm ua ke tawm mus rau puag tim teb lawm. Ces thaum nkawd ob txiv tub tawm ua ke tuaj mus, Lis Nyiaj Pov kuj xav tsis tag li tias ab ua cas nyob nyob es tag kis no Lis Nyiaj Pov txiv ho yuav yaum Lis Nyiaj Pov nrog nws tuaj ua ke mus tuaj mus saib teb thiab. Lawv daim teb los kuj tsis deb pes tsawg, thiab txhua txhua zaug uas Suav Toog uas yog Lis Nyiaj Pov txiv tawm tuaj mus saib teb, mas nws yeej nyiam tawm tuaj mus ib leeg xwb. Es ua cas tag kis no ho yaum Lis Nyiaj Pov nrog nws tawm tuaj mus ua ke thiab? Ces Lis Nyiaj Pov txawm nug rau Lis Nyiaj Pov txiv tias, Ob txiv, es ua cas tag kis no koj ho yaum kuv nrog koj tuaj mus ua ke tuaj mus saib teb thiab? Yog muaj dab tsi? Suav Toog thiaj teb rov qab rau Lis Nyiaj Pov hais tias, Me tub, koj tsis ua twj ywm, nrog kuv wb mus txog rau puag tim peb lub tsev teb, muaj dab tsi kuv mam qhia rau koj. Ces Lis Nyiaj Pov kuj ua twj ywm lawm. Suav Toog nkawd ob txiv tub kuj txawm nrawm nroos taug kev mus ib nyuag pliag zoj thaj tsam li ntawm 30 tawm nas this, ces nkawd tuaj mus txog ntua rau tim lawv daim teb lawm. Nyob rau tim Suav Toog lawv daim teb xyoo ntawd los Suav Toog nkawd ob txiv tub kuj tuaj mus sib pab ua tau ib nyuag tsev teb tsis loj tsis me nyob rau pem luag teb pem no thiab. Ces thaum Suav Toog nkawd ob txiv tub tuaj mus txog ntua ntawm lub tsev teb ntawd, ces pem qaum tsev teb ces kuj txawm tuaj ib rab nyuag nroj txij nkaus nruab, tab tom hlais cov nplooj ntsuab xiab mos nyoos tuaj mus, loj li ntawm ob nti peb nti ntawd. Suav Toog thiaj mus de kiag tau ib daim nplooj ntoo loj li ntawm peb nti, rov qab los mus rau nram Suav Toog tus tub. Suav Toog txawm muab daim nplooj ntoo ntawd coj los mus xuab xuab kauv kauv, ua tau ib tug zoo ib yam ib tug luam yeeb loj li ntawm di tes. Ces Suav Toog txawm muab daim nplooj ntoo ntawd coj los mus tso plhuav rau ntawm Suav Toog ob sab xib tes, muab zuaj zog tsa kiag rau saum taub hau, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho. Suav Toog thiaj muab daim nplooj ntoo ntawd thau kiag coj los mus rhais kiag rau saum qaum pob ntseg. Ces Suav Toog txawm hais rau Lis Nyiaj Pov tias, Me tub, raws kuv qab los mus rau pem qaum tsev pem no. Ces Suav Toog txawm taug kev ua ntej Lis Nyiaj Pov lawv qab los mus. Lis Nyiaj Pov nyob nram qab nram no saib mus, ces yeej pom nws txiv ua ntej ho muab daim nplooj ntoo ntawd rhais rau nram qaum pob ntseg sab saum toj. Ces thaum Lis Nyiaj Pov saib mus ces pom nws txiv taug kev los mus txog ntua ntawm ciav kaum tsev, lem kiag rau sab pem qaum tsev lawm. Lis Nyiaj Pov nrawm nroos los mus lem kiag rau sab pem ua cas cia li ploj pawg tsis pom nws txiv li lawm. Lis Nyiaj Pov xav zoj tias nws txiv khiav los mus rau sab tom qab tsev sab tod lawm. Lis Nyiaj Pov khiav nrawm nroos los mus txog ntua sab tod, los ua cas cia li ploj pawg. Lis Nyiaj Pov thiaj rov qab nrawm nroos khiav ncig ib lwm thoob plaws lub tsev ntawd, rov qab los mus txog ntua nram qhov chaw qub nram no, los ua cas txhua tsav yam ntsiag to tsis pom nws txiv uas yog Suav Toog li lawm. Thaum no kuj ua rau Lis Nyiaj Pov xav tsis tag tias ab ua cas nws txiv tseem tshuav ntau zaj khawv koob txawv txawv uas tseem tsis tau qhia rau nws thiab li ua cas ne. Ua cas tam sim ntawd txawm hnov Suav Toog lub suab hu kiag Lis Nyiaj Pov tawm pem qaum tsev pem los mus. Lis Nyiaj Pov saib mus ces yog nws txiv tiag tiag. Ntawm nws txiv ib sab tes ces txawm tuav rawv daim nplooj ntoo uas ua ntej ntawd nws muab rhais rau ntawm qaum pob ntseg, ces nrawm nroos los mus txog ntua nram no. Lis Nyiaj Pov thiaj nug Suav Toog tias, Ub txiv, Ua cas koj ho ploj pawv nrawm tag npaum li ntawd li? Es koj ho mus rau qhov twg lawm? Suav Toog twb tsis tau teb Lis Nyob Pov rov qab rau nws li. Suav Toog txawm hais rau Lis Nyob Pov tias, Me tub, koj rov qab saib zoo zoo ib lwm ntxiv tso. Suav Toog txav zog rau pem toj pem, rov qab muab nraim nplooj ntoo ntawd coj mus tso plhuav ntawm nws ob sab xib tes, tsa zog rau saum taub hau, txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho, rov qab muab nraim nplooj ntoo ntawd coj mus tso plhuav rau saum qaum pob ntseg xwb ua cas. Tam sim ntawd Lis Nyob Pov cia li ntsia tsis pom nws txiv uas yog Suav Toog li lawm. Xam ncig lawv ib thaj tsam ntawd los cia li ploj pawv tsis pom Suav Toog li lawm. Ua cas twb pliag zoj ntawd txawm pom Suav Toog los mus sawv tsees ntawm nws ib sab, ua rau Lis Nyob Pov ceeb ntshai tag li. Suav Toog thiaj li hais rau Lis Nyob Pov tias, Me tub, txhob ntshai. Qhov koj pom ntawm no yog ib zaj khawv koob hu tias khawv koob zais cev, uas yog thaum koj kawm tiav tag koj siv tau zoo lawm, koj muaj peev xwm yuav siv zaj khawv koob ntawm no los mus zais koj lub cev, tsis pub kom luag li leej li tus sab nraud los yog koj tej yeeb ncuab pom tau koj lub cev li. Yog ib zaj khawv koob uas zoo kawg nkaus. Qhov kuv coj koj tuaj hnub no rau tim teb tim no tiag tiag lawm, vim yog kuv xav sim zaj khawv koob ntawm no rau koj paub kom koj pom hais tias tseem tshuav ntau zaj khawv koob uas zoo zoo kuv tseem tsis tau qhia rau koj, vim koj tseem nyuam qhuav nto hluas xwb. Kuv tseem yuav tos kom koj muaj hnub nyoog zog ntawm no, koj tswj kom tau koj tus kheej kom zoo zoo tso, kuv mam li qhia cov khawv koob zoo zoo no ntxiv rau koj. Txawm hais li ntawd tag rau Lis Nyiaj Pov, kuj ua rau Lis Nyiaj Pov xav kawm heev li, vim yog ib zaj khawv koob uas zoo heev. Thaum no Suav Toog thiaj rov qab hais rau Lis Nyiaj Pov tias, Me tub, hnub no wb tuaj li no xwb, wb rov qab mus rau puag tim tsev, es tos li ntawm ib ob lub xyoos tom ntej no zoo sij hawm, kuv saib txog sij hawm lawm, kuv mam qhia zaj khawv koob ntawm no rau koj. Ces Suav Toog thiab Suav Toog tus tub nkawd ob txiv tub txawm ua ke rov qab los rau puag tim zos tim no lawm. Ces nyob rau hauv Suav Toog lawv lub zos kev ib lub zos rau sab puag tom ub, mus taws kuj yuav thaj tsam li ntawm ib hnub ntau rau sab puag tom ub. Nyob rau lub zos sab puag tod kuj yog ib lub zos kuj tsis loj tsis me pes tsawg, muaj li ntawm 15 16 yim neeg nyob rau hauv lub zos hauv. Nyob rau hauv lub zos hauv lawv tus tswv zos, lawv kuj muaj ib tug ntxhais lub npe hu tias Nplias, tab tom nto hluas nkauj li ntawm 16 17 xyoo ntawd. Nplias los kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj nqaij dawb dawb mos mos, khawv kheev tham lus kawg nkaus. Ces cov hluas nyob rau hauv lub zos hauv ua ib phaum nrog Nplias ua ke tuaj mus, ces leej twg pom lawv yeej nyiam Nplias tag li. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces nyob rau hauv Nplias lawv zos, txawm muaj Nplias ob tug viv ncaus nrog Nplias ib phaum, txawm tuaj mus yaum Nplias kom lawv peb viv ncaus sib ua lug ua ke, es mus de kaus suab mus khaws qwj txhom ntses txhom roob ris raws sab kwj ha sab puag tom ntug zos sab puag tom ub. Tab tom txog lub caij ntuj nag cov kaus suab tab tom hlav mos mos ntxim ntxim qab kawg nkaus li, es kom lawv peb leeg sib ua ke ua luag mus mus nrhiav khoom noj khoom haus, ib hnub lawv mam rov qab los mus tsev. Ces thaum tuaj mus yaum li ntawd ces Nplias lawv peb leeg txawm ev ib leeg lub kawm, thiab nqa tau ib leeg rab riam ntsaws rau hauv kawm, ces lawv peb viv ncaus txawm ua ke taug kev tawm tuaj mus lawm. Hnub ntawd thaum lawv tuaj mus txog rau sab kwj ha sab puag tom ub, ces kuj muaj muaj kaus suab, muaj muaj qav, muaj muaj roob ris, muaj muaj ntses kawg nkaus. Ces lawv txawm tuaj mus nrhiav khoom noj khoom haus ntawd ib hnub txog ntua thaum yav 4 moos tawm mus rau yav 5 moos ntawd, twb pib yuav tsaus ntuj lawm. Hnov tej kab tej noog quaj zom zaws los mus nrhiav chaw pw. Ces hnub ntawd los lawv kuj nrhiav tau khoom noj khoom haus kuj ntau kawg nkaus, txaus lawm. Ces lawv peb leeg thiaj npaj yuav rov qab los mus tsev. Ces ua cas thaum lawv tawm los mus txog ntua saum kev loj uas yuav rov qab los mus rau puag tim zos tim no xwb ua cas txawm los mus ntsib tib tug yawg txiv neej laus laus thaj tsam ntawm 40 tawm xyoo ntawd, tuav rawv ib rab neev hnav tib lub ris xwb yeej tsis hnav tsho li. Tib tug ntsej muag dub dub txawv txawv yeej tsis yog cov neeg nyob rau hauv lawv zos, txawm taug kev zoo li tuaj tim lawv zos tid tuaj mus rau sab puag tim no. Ces thaum lawv los mus ze zog los mus ua zoo saib ces txawm yog ib tug yawg pub thawj laus laus. Tab sis ua cas tus yawg pub thawj ntawd txawm ntsia ntsia tuaj mus rau lawv peb viv ncaus ntawd, ntsia ib leeg tag ces txawm ntsia ib leeg, ntsia ntsia hauv ko taw tuaj mus txog ntua saum taub hau, ces hloov mus ntsia ib leeg. Ces ntsia ntsia ob tug viv ncaus ntawd tag ces txawm los mus ntsia rau Nplias. Ces saib saib Nplias ua cas, saib hauv ko taw tag tis tuaj saum taub hau, rov qab saib saud rov qab los rau hauv ko taw, ntsia ntsia rau Nplias, yeej tsis ntsais muag li. Thaum no kuj ua rau Nplias lawv peb viv ncaus kuj tau ntshai thiab, ces lawv txawm nrawm nroos ces yeej tsis tig ntsia tus yawg pub thawj ntawd li. Ces lawv peb leeg nrawm nroos khiav nrawm nroos rov qab los rau puag tim zos tim no lawm xwb. Ces thaum lawv peb viv ncaus rov qab los mus txog rau tim zos tim no, ces lawv kuj sib faib nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev tag lawm. Hmo ntawd thaum Nplias rov qab los mus txog rau hauv tsev, Nplias kuj los mus muab Nplias cov zaub uas Nplias mus nrhiav tau hnub ntawd coj los mus ua mov tsuag tsuag rau lawv noj tag nrho. Ces lawv sawv daws kuj zaum ntawm ntug cub sib tham ib nyuag chim zoj lig tsawv, ces nyias kuj txawm mus pw nyias lawm. Ces ib nyuag pliag zoj lig tsawv yuav 9 moos tawm ntawd, lawv twb pw ntsiag tag lawm. Thaum ntawd ces Nplias tab tom yuav tsaug zog tsis tsaug zog ntawd, ua cas txawm hnov zoo li muaj leej twg los mus khob khob Nplias lub qhov rooj txaj, ua rau Nplias tsim dheev los mus. Nplias thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas twb lig tag npaum no, leej twg tseem los mus khob Nplias qhov rooj txaj thiab ne? Tab sis Nplias kuj xav tias tsam ho yog Nplias niam Nplias txiv thiab, ces Nplias thiaj sawv tsees los mus qhib kiag Nplias lub qhov rooj txaj ua cas tsaus ntuj nti ho tsis pom leej twg li. Nplias hu hu los ua cas tsis hnov Nplias niam Nplias txiv teb li. Nplias thiaj xav zoj tias, Ab, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi. Ua cas thaum Nplias tab tom yuav kaw lub qhov rooj txaj yuav rov qab los mus pw xwb, txawm hnov zoo li muaj ib ntwg cua tshuab txias zias tuaj mus nrhau plaws Nplias nkag kiag los rau hauv Nplias txaj lawm, ua rau Nplias ib ce xob pob qav kaws zom zaws. Nplias rov qab muab lub qhov rooj txaj kaw zoo cia rov qab nkag los pw rau hauv txaj. Ua cas twb pliag zoj thaum Nplias tseem tab tom yuav rov qab tsaug zog xwb, txawm hnov zoo li muaj leej twg nce kiag los rau saum Nplias txaj, los mus pw kiag ntawm Nplias ib sab ua pa sawv soom, cev loo tib sab tes txias zias los mus xuas zog Nplias, ua rau Nplias tsim dheev tam sim ntawd. Nplias ceeb thiab ntshai, Nplias thiaj sawv tsees los mus, xam ncig lees ib thaj tsam hauv txaj los ua cas txhua tsav yam kuj tsaus ntuj nti kuj tsis muaj leej twg thiab. Nplias kuj ntshai tsawv lawm thiab. Nplias thiaj rov qab sawv tsees los mus saib qhov rooj txaj. Qhov rooj txaj kuj muab kaw zoo zoo kuj tsis tau qhib thiab. Twb pliag zoj ntawd Nplias rov qab tswj tau Nplias tus kheej, ces Nplias txawm rov qab los mus qhau cev pw rau saum txaj lawm. Ces hmo ntawd Nplias kuj pw ib hmos tag kis kaj ntug. Nplias niam Nplias txiv twb sawv los mus ua tshais tiav tag, tau Nplias sawv los mus ces noj tshais lawm xwb. Ua cas txawm tsis pom Nplias sawv los mus li. Nplias niam thiaj sawv los mus khob khob Nplias lub qhov rooj txaj los ua cas txawm tsis hnov Nplias teb li. Thaum no Nplias niam mas ib nyuag sib zog zog khob lub qhov rooj txaj, ua cas lub qhov rooj txawm qhib hlo, ho sab hauv qhov rooj txaj sab hauv twb tsis lag tsis xauv li. Nplias niam thiaj mus saib ua cas tsis pom Nplias nyob saum txaj lawm. Nplias niam mas saib kiag rau tim kaum tsev ua cas pom Nplias zaum tib tug txawv txawv, khaws rawv Nplias ob lub pob hauv caug yeej tsis tig tuaj mus ntsia Nplias niam li. Nplias niam thiaj hu hu los ua cas Nplias yeej tsis teb li. Nplias niam txav ze zog los mus tib chwv Nplias xwb ua cas Nplias tib feem Nplias sab tes tuaj mus tib ntaus Nplias niam sab tes, ua rau Nplias niam ceeb ntshai tag li. Nplias niam thiaj nthe ntawv nthav tias, Ua cas koj yuav txawv tag npaum koj li Nplias? Yog ua cas rau koj lawm? Tam sim ntawd ua cas Nplias tig loo tuaj mus ntsia Nplias niam, ua tib lub ntsej muag txaus ntshai tsis txaus ntshai, yeej tsis yog Nplias lub ntsej muag li lawm. Tib lub ntsej muag mas txawv tsis txawv ho ob lub qhov muag mas liab dub tsawv tsawv mas txawv tsis txawv li. Ua rau Nplias niam ceeb ntshai ceev ceev. Nplias niam thiaj rov qab tawm plaws los rau sab nraum no, los mus hais kom Nplias txiv los mus saib seb ua cas rau Nplias lawm. Nplias niam thiab Nplias txiv nkawd cia li ua ke nrawm nroos nkag kiag los mus txog ntua rau sab hauv no ua cas Nplias tib tug mas txawv tsis txawv ho ntsia ntsoov tuaj mus rau nkawd, ob lub qhov muag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, zoo li xav tua tib neeg tam sim ntawd lawm xwb. Nplias txiv thiaj li nthe ntawv nthav tias, Me ntxhais, yog ua cas rau koj tiag tiag lawm? Ua cas koj yuav ua tej tug vwm ntsuav li ko? Kav tsij sawv los mus ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw noj tshais, muaj hauj lwm ntau yuav mus ua hauj lwm me. Ua cas yuav ua tib tug nrag ntsuav li ko? Nplias txiv txawm nthe ntawv nthav li ntawd tag nrho. Ua cas tam sim ntawd hnov Nplias teb tib lub me suab mas txawv tsis txawv, yeej tsis yog Nplias lub suab li lawm, suab txiv neej lawm xwb. Tsis yog neb teeb meem, kuv li teeb meem xwb. Tsis txhob los thab thab kuv, tsam ces kuv npau taws, ces kuv yuav muab neb tom caj dab. Txawm hais tib lub me suab mas txawv tsis txawv, ua rau Nplias niam thiab Nplias txiv mas ceeb ntshai tag li. Nkawd thiaj xav zoj tias, Ub, tus no ces ntshe tsis yog nkawd tus ntxhais lawm pob, tsis muaj tej yam dab tsi txawv lawm lauj. Thaum no nkawd ob leeg thiaj rov qab tawm plaws rov qab muab lub qhov rooj txaj kaw zoo zoo rau. Tus leej txiv thiaj muab tau ib txoj hlua muab lub qhov rooj txaj khi zoo zoo rau. Tus leej txiv thiaj li hais kom nws tus poj niam kav tsij tawm mus hu cov txiv neeb txiv yaig, cov laus uas paub tab nyob rau hauv lawv zos hauv tuaj mus pab saib seb yog ua cas rau nkawd tus ntxhais Nplias tiag tiag lawm, Tus leej txiv yuav nyob ntawd zov qhov rooj, tsam ces tus ntxhais ho khiav tawm tuaj mus, tawm mus rau sab nraud ces yuav nrhiav tsis tau raws tsis cuag lawm. Thaum no tus leej niam thiaj nrawm nroos tuaj mus hu tsuag tsuag tau ob peb tus laus paub tab thiab cov txiv neeb txiv yaig uas txawj txawj hauv lawv zos hauv tuaj mus txog ntua. Ua cas thaum lawv nyuam qhuav nkag kiag los rau hauv tsev xwb, txawm sim hnov nrheev nplias lub suab mas nthe nthawv nthav, twb lub me suab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, muaj ceem tsis muaj ceem hauv txaj tuaj mus. Lawv mloog mas yeej tsis yog nplias lub suab li lawm, tib lub suab txiv neej zoo yam cov txiv neej uas laus tsawv thaj tsam 40, 50 xyoos ntawd, mas ua tib lub suab mas txawv tsis txawv ho txaus ntshai tsis txaus ntshai. Kav tsij kom lawv kav tsij rov qab mus vaj mus tsev, tsis txhob tuaj thaj thab nws, tsam ces nws npau taws yuav tawm tuaj muab lawv lov caj dab tuag txhua tus. Txawm nthe nthawv nthav ua lub suab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li ntawd tuaj mus, ua rau lawv txhua tus cov tuaj ntawd kuj yoob ntshai tag li. Lawv kuj xav tias tus nyob hauv chav txaj hauv xyov puas yog nplias lawm. Tus leej txiv thiaj qhib kiag qhov rooj rau lawv saib ua cas yeej yog nplias tiag tiag zaum tib tug plaub ntxhov phoov khawm rawv nws ob sab ko taw tim sab kaum tsev tid ntsia ntsoov tuaj mus rau lawv, tib tug mas txaus ntshai tsis txaus ntshai. Thaum no thiaj muaj ib tug txiv neeb yog ib tug laus paub tab tsawv, thiaj mus txeev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab tag nrho ib zaj khawv koob rau nplias. Ua cas nplias yeej nyob nplias li qub yeej tsis txawv qhov twg tuaj li. Ho nplias tseem hais rov qab rau tus txiv neeb ntawd tias, koj nyuam qhuav paub txawj nyuag li ko xwb, txhob tuaj thab thab kuv, tsam ces kuv npau taws kuv yuav muab koj lov caj dab. Txawm hais twb li me suab mas txawv tsis txawv ho txaus ntshai tsis txaus ntshai. Ces thaum no cov txiv neeb thiab cov laus uas tuaj mus saib ntawd, lawv thiaj li paub zoj tias yeej tsuas yog nplias mus phoom dab qus dab hav zoov mus raug dab phem qhov twg xwb xwb li lawm, thiaj li yuav heev thiab txaus ntshai tag npaum li ntawd. Lawv thiaj nug nplias niam thiab nplias txiv tias ua ntej ntawd es nplias ho ua dab tsi mus rau qhov twg rau qhov twg xwb. Nplias niam mam li qhia rau lawv tias nag hmo yog nplias nrog ob tug viv ncaus, es lawv peb leeg mus de kaum suab mus txhom ntses, mus khaws qwj mus txhom roob ris puag tom kwj ha sab puag tom ub xwb. Thaum no cov laus nyob rau hauv lawv zos hauv lawv thiaj li xav tias yeej yuav tsum yog lawv peb viv ncaus mus nrhiav khoom noj khoom haus ntawd, es tej zaum ntshe nplias mus phoom mus chwv tau dab tsi lawm. Thaum no ces txawm muaj ib tug txiv neeb kom nplias niam muab ib lub ntim es hliv ib ntim dej coj los rau nws. Ces nplias niam thiaj muab tau ib lub ntim coj mus hliv tsuag tsuag tau ib ntim dej cev kiag rau tus txiv neeb ntawd. Tus txiv neeb ntawd ces txav zog los rau tom lub ntug cub tom qhov cub tod, cov tw tawm tseem tab tom cig cig ncho ncho pas. Nws thiaj muab kiag tau ib tug tw tawm tab tom ncho ncho pas, coj los yoj yoj ncwg lub ntim dej ntawd tag nrho peb lwm, tshuab tsuag tsuag nws cov khawv koob tag nrho, thiaj kom nplias txiv qhib kiag qhov rooj txaj. Tus txiv neeb ntawd thiaj muab ntim dej ntawd coj los npuav kiag qhov ncauj, tshuab tag nrho ob peb pas mus rau nplias. Lawv ua cas nplias yeej nyob nplias li qub, yeej tsis muaj dab tsi txawv li, ho tseem ua tib lub me qhov muag txaus ntshai tsis txaus ntshai, ntsia tib tug mas zoo li xav tua tib neeg tuaj mus rau lawv xwb. Ces thaum no lauj, cov tuaj ke ntawd los koj ntsia ntsia kuv kuv ntsia ntsia koj xwb, ua cas yuav txawv tag npaum li lawm. Thaum no lawv sawv daws thiaj rov qab muab lub qhov rooj txaj ntawd kaw zoo zoo khi zoo cia. Lawv sawv daws thiaj tawm tuaj mus rau sab nraum no tuaj mus sib sab laj seb yuav ua li cas thiaj yuav pab tau tus tswv zos los yog nplias. Thaum no tus tswv zos thiaj li nug lawv tag nrho tias, es lawv ho puas yuav paub tias yog ua cas rau nplias tiag tiag lawm. Lawv cov txiv neeb feem ntau ces lawv kuj yeej hais tias yeej yuav tsum yog nplias. Lawv mus txhom ntses, mus de kaus suab, mus khaws qwj sab kwj ha sab puag tom ub, es ntshe nplias mus raug dab qus dab hav zoov tod los mus xwb xwb li lawm. Tab sis mas thaum no ces cov txiv neeb txiv yaig uas lawv tuaj ua ke ntawd, cov paub cov txawj, ces lawv kuj sim tag lawm, lawv kuj yeej pab tsis tau nplias thiab. Ces thaum no lauj, tus tswv zos kuj nyuaj siab lauj, nws thiaj li nug lawv tias yog zoo li ntawd, es puas yuav muaj leej twg muaj peev xwm yog los mus pab tau nws tus ntxhais lawm. Thaum no ces txawm muaj ib tug hluas nyob rau hauv lawv zos hauv txawm tsa tes txawm hais rau tus tswv zos ntawd tias, ub, nws muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau ib lub zos sab puag tod, kuj yog ib tug neeg uas kuj txawj khawv koob txawj neeb txawj yaig ntau tsav ntau yam, thiab kuj yeej tau pab cov neeg uas raug dab qus dab hav zoov li ntawd kuj zoo coob leej ntau tus lawm. Es kuj tso neeg mus hu seb, tuaj seb puas yuav pab tau tus ntxhais nplias ntawd. Txawm hais li ntawd tag rau tus tswv zos. Thaum no tus tswv zos thiaj thov tau ob tug hluas nrog tus hluas ntawd ces lawv peb leeg txawm ua ke mus rau lub zos sab puag tod es mus hu tus txiv neeb txiv yaig tod tuaj mus pab tus tswv zos tus ntxhais. Ces lawv peb tus hluas ntawd txawm nrawm nroos mus. Lawv lub zos tod lawv kuj tsis deb pes tsawg thiab, mus li ntawm ib tav su xwb ces kuj mus txog lawm. Thaum lawv tuaj mus txog rau lub zos sab puag tom no, lawv kuj ho zoo hais tias hnub ntawd tus txiv neeb uas lawv tuaj mus nrhiav ntawd lawv kuj nyob tsev xwb. Ces thaum lawv tuaj mus txog tuaj mus ntsib tus txiv neeb ntawd tag lawm, lawv kuj tham qhia tag txhua tsav yam teeb meem tag rau tus txiv neeb ntawd. Tus txiv neeb thiaj li hais rau lawv sawv daws tias, ces nws mam nrog lawv rov qab mus es mus pab saib seb nws ho puas yuav pab tau li cas thiab. Ces lawv sawv daws txawm nrawm nroos ces ua ke rov qab los rau puag tom lawv zos. Ces lawv rov qab los mus ib nyuag chim zog tab tom pib tsaus ntuj zem zuag xwb, ces lawv kuj rov qab los txog rau tom zos sab puag tom no lawm. Thaum lawv rov qab los txog rau hauv zos thiaj li nrawm nroos mus rau pem tus tswv zos lub tsev. Ces ua cas thaum lawv nyuam qhuav mus txog ntua rau sab nraum no xwb, txawm sim no nrheev nplias lub suab nthe nthawv nthav sab hauv tsev tuaj mus lawm. Ces tus txiv neeb ntawd tias, tsis txhob tuaj thab thab kuv, tsis yog koj teeb meem, koj nyuam qhuav paub thiab txawj nyuag li ko xwb, pheej tuaj thab kuv ntau, tsam kuv npau taws kuv tawm tuaj mus, kuv muab koj lov caij dab ces koj ho yuav tsis tau ua neeg nyob lawm. Txawm nthe nthawv nthav li ntawd, cuag nws twb paub tias muaj leej twg tuaj mus rau sab nraum no, thiab paub tias yog leej twg lawm. Thaum no kuj ua rau cov neeg tuaj mus zov saib nplias ntawd kuj tau ceeb ntshai tias ua cas lawv nyuam qhuav tuaj txog ntawd xwb ua cas nplias nyob sab hauv tsev nplias ho paub lawm. Thaum no tus txiv neeb ntawd thiaj teb rov qab rau nplias tias, koj yog tus sim zeej dab tsi tiag? Ua cas koj muaj koj vaj koj tsev koj tsis nyob koj vaj koj tsev, es koj yuav los mus nkag rau peb tib neeg peb noob neej li no? Tsis txhob los thab thab peb noob neej li no, kav tsij tawm ntawm peb tus ntxhais lub cev mus, tsam kuv txheev tso kuv tej khawv koob tej dab neeb tuaj mus, ces koj tus ntsuj tus plig yuav tsis tau mus thawj thiab. Txawm teb rov qab li ntawd mus tag rau nplias. Ua cas txawm sim rov qab no nplias lub suab mas nyooj lawg txaus ntshai tsis txaus ntshai hauv chav txaj hauv tsev tuaj mus. Txawm teb rov qab rau tus txiv neeb ntawd tias, yog koj muaj peev xwm heev tag npaum li ko, kuj sim siv koj tej txuj tej ci tuaj mus seb ho yuav ua li cas tau rau kuv. Kuv tsuas ntshai tsam koj yuav mus tsis txog tsev xwb. Txawm teb tus leej me suab heev hlo txaus txaus ntshai ntawd tuaj mus. Tus txiv neeb ntawd thiaj kom tus leej txiv qhib kiag qhov rooj, ces lawv sawv daws thiaj nkag kiag mus rau hauv tsev qhib kiag qhov rooj txaj. Ua cas nplias sawv tsees tib tug txaus ntshai tsis txaus ntshai, plaub hau ntxhov phoov ntsia ntsoov tuaj mus rau tus txiv neeb ntawd. Tus txiv neeb thiaj cev loo tes mus rau nws lub hnab uas nws khuam nrog nws tuaj mus, tau ib co pob kws liab me me, thiaj mus tshuab tsuag tsuag khawv koob tag nrho, tib w mus rau nplias. Ua cas nplias nyob nplias yeej tsis nti tsis ua cas li, luag ntxhi tuaj mus rau tus txiv neeb ntawd xwb. Tus txiv neeb ho rov qab thau kiag tau ib co pob kws liab rov qab coj los tshuab tsuag tsuag ob peb zaj khawv koob tag nrho ntxiv, rov qab tib w tuaj mus rau nplias. Ua cas nplias luag ntxhi hais kiag tuaj mus rau tus txiv neeb ntawd tias, koj tsuas txawj li ko lawm xwb los? Siv kom tag koj tej txuj tuaj mus mas. Thaum no ua rau tus txiv neeb ntawd me siab zog lawm, xav zoj tias ab ua cas tus dab ntawd yuav heev tag npaum li thiab. Thaum no tus txiv neeb ntawd thiaj rov qab cev tes, thau kiag tau ib txoj hlua hauv nws lub hnab los mus. Yog ib txoj hlua uas rho ib co kaub hlab, ib txoj liab, ib txoj dub, ib txoj dawb, peb txoj, coj los sib rig sib rig muab sib xuab tau ib txoj hlua ntev li ntawm ib dag ntaus, loj li ntawm ib tug div tes, tab tom txaus coj los khi ib tug tib neeg. Tus txiv neeb ntawd thiaj muab txoj hlua ntawd coj los tshuab tsuag tsuag tag nrho ob peb zaj khawv koob rau, tib pov txoj hlua ntawd tuaj mus zawm nkaus nplias lub cev. Ua cas nplias tib nti xwb txoj hlua plam plaws, tu nrho ob yav poob rau pauj rau av lawm. Thaum no kuj ua rau cov neeg lawv tuaj mus saib ntawd nrog rau nplias txiv kuj ceeb ntshai tag li. Ces ua cas tus dab uas los nkag rau nplias lub cev yuav heev tag npaum li. Thaum no ces tus txiv neeb ntawd ib ce tawm fws lug, yeej ntshai tsawv lawm, xav zoj tias xyov nws puas yuav kov yeej tus dab ntawd lawm. Tus txiv neeb ntawd thiaj rov qab ua tiag, thau kiag tau ob lub me nyuam quav ceb me me dub dub coj los mus tso plhuav rau saum nws sab xib tes, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, tso plhuav nws sab tes ua cas pom ob lub quav ceb ntawd cia li ya nyob rau saum huab cua tsis poob los rau hauv av lawm. Tam sim ntawd tus txiv neeb ntawd rov qab tib tshuab tib pas tom no tuaj mus, pom ob lub quav ceb ntawd ya sib laws liag, cuag ob tug dais tuaj mus rau tom nplias. Ua cas thaum ob lub quav ceb ntawd ya tuaj mus yuav luag txog ntawm nplias, pom nplias tib npuaj tsawv nkaus tau ob lub quav ceb ntawd, ntsaws nkaus rau qhov ncauj, zom cuag dab tsi xwb. Tam sim ntawd tus txiv neeb ntawd hnov dheev zoo li muaj dab tsi tib npuj tawm nws nraub qaum tuaj mus, ua rau tus txiv neeb ntawd ntuav me ntsis ntshav tawm plaws tuaj mus ntawm qhov ncauj. Qhia tau tias tus txiv neeb ntawd cov txuj ci cov khawv koob kov tsis yeej tus dab uas nyob rau Nplias lub cev lawm. Thaum no tus txiv neeb ntawd thiaj tig los mus hais rau tus tswv zos uas yog Nplias txiv hais tias, Ub, tus dab nyob rau neb tus ntxhais lub cev mas heev dhau lawm, nws kov tsis yeej. Koj tsis rov qab muab lub qhov rooj txaj xauv zoo zoo kaw khov cia, lawv tawm mus sib sab laj rau zoov tso. Tus leej txiv thiaj rov qab muab lub qhov rooj xauv zoo zoo kaw zoo khi ruaj ruaj cia. Lawv sawv daws cov laus cov paub tab thiab txhua leej cov uas lawv tuaj mus ua ke ntawd thiaj tawm tuaj mus rau sab nraum zoov tuaj mus sib sab laj tias yuav ua cas txuas ntxiv mus. Thaum no tus txiv neeb ntawd thiaj li hais rau lawv tias, Ub, tus dab uas nyob rau Nplias lub cev, ntshe tej zaum yuav tsis yog tej dab qus dab hav zoov dog dig lawm, vim tej dab qus dab hav zoov dog dig mas yuav tsis heev tag npaum ntawd. Tab sis tus dab ntawd heev dhau lawm, nws yeej siv tag nws tej txuj ci tej khawv koob, tej dab neeb uas nws txawj nws paub lawm, tab sis kov tsis yeej ua tsis tau li cas rau tus dab ntawd li. Nws tsis pom qab yuav ua cas lawm thiab. Uas nkag los mus nyob rau Nplias lub cev lawm, kuj tau ua rau Nplias txiv uas yog tus tswv zos thiab cov neeg uas tuaj mus saib tuaj zov ntawd, lawv coob leej ntau tus kuj tau txhawj tau ntshai kawg nkaus, tsis pom qab yuav ua cas. Tab sis tus txiv neeb ntawd kuj tau hais qhia rau lawv tias, tseem tshuav peb tus kwv tij neej tsa Hmoob uas tseem muaj peev xwm, txawj khawv koob ntau tsav ntau yam heev, tej zaum yeej tsum tuaj pab tau Nplias xwb. Nws lub npe hu tias Suav Toog, yog tus tswv zos nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Tsaus sab puag tom ub. Mus taws hauv lawv zos mus, ces kuj thaj tsam li ntawm ib hnub tsaus ntuj ntais, mas thiaj mus txog rau lub zos Tiaj Ntoo Tsaus sab puag tom ub. Tab sis yog tias tso cov hluas khov kho li ntawm ib ob leeg caij nees nrawm nroos mus xwb, ces tej zaum li ntawm ib tav su ntau xwb ces kuj yuav mus txog mus hu taus tuaj thiab. Thaum no tus tswv zos thiaj li nrhiav kiag tau ob tug hluas khov kho, thiab muab tau ob tug txiv nees khov kho. Ces txawm kom ob tug hluas ntawd caij ob tug nees ntawd es mus nrhiav Suav Toog, mus thov Suav Toog lub dag lub zog tuaj mus pab nws tus ntxhais, seb nws tus ntxhais Nplias puas yuav dim ntawm tus ntsuj plig dab phem ntawd los mus. Thaum no ces twb yeej lig tsawv lawm, tab sis vim yog tias maj dhau, tos tsis tau lawm, tus tswv zos thiaj thov kom ob tug hluas ntawd kav tsij caij ob tug txiv nees, es txawm tsaus ntuj los nkawd yuav tau maub mus, mus kom tshwm kom txog rau puag tom Suav Toog lawv zos, mus thov kom tau Suav Toog lub dag lub zog es tag kis sawv ntxov, kom nkawd coj kom tau Suav Toog rov qab los mus tshwm rau puag tom lawv zos tom no, los mus pab nws tus me ntxhais Nplias. Thaum no ob tug hluas ntawd thiaj caij kiag ob tug txiv nees sam sim, ces nrawm nroos tuaj mus lawm. Thaum no ces nyob rau sab puag tom Suav Toog lawv zos, hnub ntawd ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd, ces Suav Toog tus tub uas yog Lis Nyiaj Pov kuj txawm nrog nws ib co phooj ywg cov tub hluas ua ke, lawv txawm tawm mus yos hluas nkauj mus ua si lawm. Ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces Suav Toog txawm muab Suav Toog lub tsho loj coj los mus hnav tshooj rau sab saud, thiab muab Suav Toog lub kaus mom coj los mus ntoo, txawm muab ib rab riam coj los mus sia rau ntawm nruab, ces txawm hais rau Suav Toog poj niam tias, Ub, koj niam, kuv muaj me ntsis hauj lwm, ntshe hmo no kuv yuav tau tawm mus ib hmos, tag kis kuv mam rov qab los. Ib chim yav tsaus ntuj lig tsawv thaj tsam li ntawm 11, 12 moos ntawd, yuav muaj ob tug qhua tuaj mus nrhiav kuv, es yog tias ib pliag zog me tub Lis Nyiaj Pov rov qab los mus txog tsev, koj pab hais qhia rau me tub, kom yog tias ob tug qhua ntawd tuaj txog kom me tub pab tis ob tug qhua ntawd kom zoo. Txawm hais li ntawd tag rau Suav Toog poj niam, ces Suav Toog txawm tawm tuaj mus lawm. Kuj ua rau Suav Toog poj niam kuj tsis nkag siab tias, Ab, yog Suav Toog twb tau teem leej twg cia lawm ne, thiab ua cas ho yuav teem lig tag npaum li? Ces twb pliag zog thaum Suav Toog dhau plaws mus lawm, ces Suav Toog tus tub Lis Nyiaj Pov kuj rov qab los mus txog tsev. Suav Toog poj niam thiaj tau hais rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub, me tub, piv tias koj txiv yuav mus hauj lwm, koj txiv kuj tau hais rau kuv tias kom hais rau koj kom koj txhob mus qhov twg, ib nyuag chim zoj tsaus ntuj lig tsawv no yuav muaj ob tug qhua tuaj mus nrhiav koj txiv, kom koj pab tiam saib xyuas thiab nrog koj txiv ob tug qhua tham. Txawm hais li ntawd tag rau Lis Nyiaj Pov, ces ib nyuag chim zoj uas mos noj tsuag tsuag tag nrho, ces Lis Nyiaj Pov uas yog Suav Toog tus tub paub tias muaj qhua tuaj mus saib nkawd, Ces lub Nyiaj Pov kuj rauv taws zaum ntawm ntug cub kuj tsis tau pw thiab. Ho Suav Toog poj niam ces noj mov tag zaum ib nyuag pliag zoj lig lig, ces nws txawm mus pw ua ntej lawm. Li Nyiaj Pov zaum ntawm ntug cub nte nte taws ib nyuag chim zoj lig tsawv yav 11 moos ntawd, ua cas txawm hnov ob lub suab zoo li muaj ob tug txiv nees tab tom tsuj tsuj av taug kev tuj tauj tuj tauj los mus rau pem lawv tsev pem no. Ces twb pliag zoj thaum ob lub suab ntawd los mus ze zog pem no, Li Nyiaj Pov nyob hauv tsev mloog mloog ua cas txawm hnov zoo li muaj ob tug txiv neej tab tom caj ob tug txiv nees los mus txog ntua rau pem no. Hnov lub suab ob tug txiv neej ntawd nqis kiag saum ob tug nees caj qaum los mus rov paum rau av lawm, ces txawm los mus khob khob lawv qhov rooj. Li Nyiaj Pov hnov, Li Nyiaj Pov thiaj sawv los mus qhib qhov rooj, saib ua cas txawm yog ob tug hluas tuaj ob tug sab sab tuaj mus txog rau ntawd. Ces txawm nug Li Nyiaj Pov tias, Ub, ntawm no puas yog Suav Toog lub tsev? Li Nyiaj Pov thiaj teb rov qab rau nkawd tias, Yog kawg, kuv yog kuv txiv Suav Toog tus tub, ntawm no yog peb lub tsev kawg. Es ob tug npawg neb ho yog leej twg thiab nyob qhov twg tuaj, thiab muaj hauj lwm dab tsi, es ua cas ho maub tsaus ntuj nti ntuj teb tag hmo no ho mam tuaj txog rau puag tom peb zos tom no? Nkawd thiaj teb rov qab rau Li Nyiaj Pov tias, Wb nyob rau lub zos sab puag tom ub tuaj, tom peb zos tuaj txog tom nej zos tom no kuj deb kawg nkaus thiab. Twb vim yog tias tom peb zos peb tus tswv zos tus ntxhais xyov mus raug dab tsi li, zoo li ces vwm vwm, zoo li muaj ib tug ntsuj plig dab phem nkag los mus nyob rau hnub cev lawm. Peb kuj tau thov cov txiv neeb txiv yaig uas txawj txawj tom peb zos los mus ua neeb ua yaig ua khawv koob ntiab kom tus ntsuj plig dab phem ntawd tawm hauv peb tus muam lub cev mus, los yeej pab tsis tau, yeej tawm tsam tsis yeej kov tsis tau li. Thiaj li muaj neeg qhia peb hais tias nyob puag tom nej zos tom no, tseem tshuav koj txiv uas yog Suav Toog, kuj yog ib tug neeg uas txawj khawv koob txawj neeb txawj yaig ntau tsav ntau yam. Wb thiaj li tau caij nees tuaj mus thov koj txiv lub dag lub zog kom tag kis sawv ntxov nrog wb rov qab mus rau puag tom peb zos, mus pab peb tus muam, seb puas yuav pab tau. Txawm tham qhia tag li ntawd rau Li Nyiaj Pov. Li Nyiaj Pov saib nkawd kuj tshaib plab thiab sab kawg nkaus, zoo li tseem tsis tau noj mov li. Li Nyiaj Pov thiaj li rauv tsuag tsuag taws rov qab cig lam lug, los mus ib qho mov tsuag tsuag tag nrho rau ob tug hluas ntawd noj. Thaum noj tag nrho muaj zog me ntsis lawm, Li Nyiaj Pov thiaj li hais rau ob tug hluas ntawd tias, Zoo siab uas neb tuaj txog tom peb zos hauv peb tsev no lawm, tab sis mas tsis tshua zoo sij hawm. Hnub no thaum yav tsaus ntuj ntawd ces kuv txiv muaj hauj lwm sab nraud, ces kuv txiv tawm mus hauj lwm sab nraud lawm, kuj tsis paub hais tias xyov thaum twg mam rov qab los mus txog tsev thiab. Tab sis li cas los twb lig lawm, ces hmo no neb nrog kuv niam wb pw hauv peb tsev no tso, tag kis kaj ntug seb muaj dab tsi los peb mam li tham dua. Txawm tham li ntawd tag ces hmo ntawd ob tug hluas ntawd txawm pw rau Suav Toog lawv tsev ntawd ib hmos tag kis kaj ntug, qaib qua pib pom kev zem zuag xwb. Ces ob tug hluas ntawd twb sawv los mus, twb maj maj yuav rov qab los rau puag tom zos lawm. Thaum no nkawd thiaj los mus nrog Li Nyiaj Pov tham. Li Nyiaj Pov thiaj li hais rau ob tug hluas ntawd tias, Tej zaum kuv txiv yuav tsis tau los sai, yog tias maj ces ntshe kuv tau nrog neb mus xwb. Kuv los kuj kawm kawm txuj kawm ci, kawm khawv koob me ntsis los ntawm kuv txiv thiab, ces kuv nrog neb mus, sim mus pab seb ho puas yuav pab tau nej tus muam. Thaum no ces ob tug hluas ntawd kuj ua tsis tau li cas, Suav Toog los kuj tsis nyob tsev lawm. Thaum no ob tug hluas ntawd thiaj coj Li Nyiaj Pov, ces lawv peb leeg txawm ua ke nrawm nroos rov qab los rau puag tom lawv zos sab puag tom no lawm. Thaum lawv rov qab los mus txog rau puag tom lawv zos sab puag tom no, ces kuj tab tom tav su yav 12 moos ntawd, lawv thiaj li ncaj nraim los mus rau pem tus tswv zos tsev. Ces kuj yeej pom tus tswv zos cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv lawv zos hauv, cov laus uas paub tab lawv kuj coob leej ntau tus, kuj tuaj mus zaum zov tos saib seb thaum twg ob tug hluas ntawd mas tuaj mus raws coj tau Suav Toog rov qab los mus txog rau ntawm lawv zos, los mus pab tus tswv zos tus ntxhais xwb. Ces thaum lawv peb tug hluas nrawm nroos los mus txog ntua ntawm tus tswv zos tsev, tus tswv zos thiaj li nug ob tug hluas tias, Ob tug hluas, tus ntawm ko puas yog Suav Toog mas? Ua cas saib zoo li nws tseem hluas kawg nkaus. Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj li teb rau tus tswv zos hais tias, Kuv lub npe hu tias Lis Nyiaj Pov, kuv yog kuv txiv Suav Toog tus tub. Twb vim yog tias kuv txiv Suav Toog tsis khoom, nws muaj hauj lwm mus rau sab nraud lawm, kuv thiaj nrog ob tug npawg ntawm no tuaj. Ces kuv ho sim tuaj mus saib seb kuv ho puas yuav pab tau koj tus ntxhais. Txawm teb li ntawd tag rau tus tswv zos, Ua cas tam sim ntawd xwb, hnov ib lub suab nthe nthawv nthav hauv tus tswv zos lub tsev tuaj mus lawm. Txawm yog kiag Nplias lub suab ntag, tab sis tib lub suab txiv neej laus laus sib xyaw pes nrawm nrog Nplias lub suab nthe nthawv nthav, cem cuag dab tsi tuaj mus rau lawv. Txawm cem kiag li Nyiaj Pov tias, koj tus tub hluas ntawm ko tseem hluas tag npaum li ko, koj ho muaj txuj zoo dab tsi, ho muaj peev xwm tuaj mus txog rau ntawm no? Tsis txhob tuaj thab thab kuv, tsam ces kuv npau taws, kuv tawm tuaj mus, kuv yuav muab koj lov coj dab, koj yuav mus tsis txog tsev. Tus ntawm no yog kuv tus poj niam lawm, kuv yuav coj nws mus nrog kuv nyob. Txawm hais tib tug npau taws txawv tsis txawv li ntawd, ua cas tam sim ntawd xwb, hnov lub qhov rooj tsev tib thawb qhib plho tuaj mus rau sab nraum no, tshwm plaws ua cas yog Nplias ho tawm tau tuaj mus txog sab nraum no lawm. Tib tug plaub hau ntxhov phoov, tib lub ntsej muag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, yeej tsis zoo yam tus tswv zos tus ntxhais Nplias ua zoo nkauj dawb mos mos ntawd lawm. Tam sim ntawd Lis Nyiaj Pov thiaj nthe nthawv nthav teb rov qab rau tus ntsuj plig uas nyob rau hauv Nplias lub cev hais tias, koj tus ntawm ko, kuv saib mas koj twb tsis yog tej ntsuj plig dab qus dab hav zoov los sav, koj tsuas yog tib tug ntsuj plig tib neeg uas koj yees koj tus ntsuj nkag los mus nyob rau tus muam ntawm koj lub cev xwb. Koj puas paub tias nws twb tsis nyiam koj thiab tsis xav tau koj tus ntsuj ntawm ko? Koj tus ntsuj tuaj qhov twg tuaj, kav tsij tawm rov qab mus nrhiav koj lub cev, tsis txhob nyob hauv ko ntev mus, tsam ces kuv yuav muab koj tus ntsuj txhom kaw rau hub, coj koj coj mus rau dej tshoob, koj tus ntsuj yuav cia li tuag mus. Thaum no koj lub cev los yuav tau tuag raws koj tus ntsuj mus thiab. Lis Nyiaj Pov txawm nthe nthawv nthav ua heev hlo li ntawd tag nrho rau tus ntsuj plig nyob rau hauv Nplias lub cev. Ua cas tam sim ntawd xwb, hnov Nplias luag tib suab mas txawv tsis txawv ho txaus ntshai tsis txaus ntshai, ntxi kaus nyas tuaj mus rau Lis Nyiaj Pov xwb. Teb kiag rov qab rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub, koj tus hluas ntawm ko kuj heev kawg thiab yom, koj kuj paub hais tias kuv tsis yog tej dab qus dab hav zoov thiab yom. Thaum no qhov tseeb ces twb yog tus ntsuj plig uas los mus nkag nyob rau Nplias lub cev, ces txawm yog tus yawg Pub Thawj uas hnub ntawd Nplias thiab Nplias ob tug viv ncaus lawv peb viv ncaus mus nrhiav noj raws lub kwj ha sab puag tom ub rov qab los mus, es los mus ntsib tus yawg Pub Thawj ntawd tom ntug kev. Tus yawg Pub Thawj ntawd ntsia ntsia lawv peb viv ncaus tag, pom Nplias zoo zoo nkauj, ntxim ntxim hlub, ces tus yawg Pub Thawj ntawd txawm muaj ib pluaj siab phem, xav tau Nplias, coj Nplias los mus ua nws poj niam. Tus yawg Pub Thawj ntawd thiaj li txheev nws tej khawv koob, thau nws tus ntsuj tawm hauv nws lub cev los mus, los mus nkag rau hauv Nplias lub cev, yuav coj Nplias lub cev tawm tuaj mus ntsib nws. Tab sis mas kuj ho zoo hais tias muaj Nplias niam Nplias txiv nyob hauv vaj hauv tsev, muab lub qhov rooj kaw zoo zoo thiab thaiv zov, tsis pub kom Nplias lub cev tawm mus tau xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb, xyov Nplias twb nqa tau riam hauv tsev tuaj thaum twg lawm. Ntawm Nplias sab tias xis tuav rawv tib rab riam mas ntse heev li, uas txawm yog rab riam lawv niaj zaug siv ua zaub ua mov noj hauv tsev. Tam sim ntawd xwb ua cas pom Nplias tib fiav rab riam ntawd lub hauv riam ya ncaj nraim tuaj mus rau tom Lis Nyiaj Pov. Thaum rab riam tuaj mus yuav luag txog tom Lis Nyiaj Pov, tshuav li ntawm ib dag deb xwb, pom Lis Nyiaj Pov thauj qab zog, rub zog nws sab tes xis tuaj mus txes nkaus tau rab riam tus kos, tig kiag ib ntxees tib npuj rab riam ntsia nkaus rau av lawm. Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj li hais kom lawv sawv daws kav tsij nrawm nroos los mus sawv nyob rau tom Lis Nyiaj Pov qub qab, vim Lis Nyiaj Pov tseem yuav nrog tus ntsuj plig dab phem nyob rau hauv Nplias lub cev sib tawm tsam, tsam ces ho yuav ua rau lawv raug mob thiab. Thaum no lawv sawv daws thiaj li nrawm nroos los mus sawv tag nrho rau tom Lis Nyiaj Pov qub qab. Lis Nyiaj Pov thiaj li txheev tsuj tsuab ib zaj khawv koob tag nrho, tshuab ncig tag nrho lawv cov neeg uas tuaj mus nyob rau ntawd. Thaum no ua cas pom Nplias ua tib lub ntsej muag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai ho ntxi kaus nyas tuaj mus rau lawv xwb ntag. Ces txawm pom Nplias khoov zog rau av ua tib lub ntsej muag mas txawv tsis txawv, tib lub me suab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, los mus zuaj zog tau ib teg moo av, coj los mus twb kiag ntawm qhov ncauj, tshuab tsuj tsuab ua ob peb zaj khawv koob txawv tsis txawv, yeej tsis tau muaj leej twg tau hnov dua li. Pom Nplias tib w cov mus av ntawd rau saum ntuj xwb ua cas txawm sim dhau plaws los mus tib pab nraim mas coob tsis coob ya zom zaws tuaj mus rau tom Lis Nyiaj Pov. Tam sim ntawd Lis Nyiaj Pov saib zoj tsis taus lauj. Lis Nyiaj Pov thiaj li hle kiag nws lub tsho tshooj tib cuam rau saum huab cua, ua cas txawm pom Lis Nyiaj Pov lub tsho tshooj txawm loj zog loj zog dhau kiag los mus yog ib daim ntaub dub uas loj thiab dav heev li. Ces txawm pom daim ntaub dub ntawd cia li muab cov daim ntawd kauv zog ua tib pob, ces txawm me zog me zog poob nrov pauj los mus rau hauv av lawm. Lis Nyiaj Pov tig kiag rov qab tuaj mus saib rau tom nplias, ua cas txawm pom nplias mas luag tib tug mas txawv tsis txawv ho ua ob lub qhov muag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, zom niam kiv kiv kawg kawg ntsia ntsoov tuaj mus rau tom Lis Nyiaj Pov. Tam sim ntawd xwb txawm sim rov qab pom nplias thau kiag tau ib txoj mab dub dub txawv txawv tas zog, yeej tsis tau muaj leej twg tau pom dua li. Coj los mus txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho tso plhuav rau hauv av xwb, ua cas txoj mab ntawd txawm sim sawv tsees los mus yog tib tug nab raj kub sai mas loj heev li, tsa taug tuaj mas siab txij nkaus tib neeg duav nkaus ntag. Thaum no Lis Nyiaj Pov saib zoj tsis taus, pom tus nab raj kub sai nkag nav tuaj mus rau tom lawv lawm. Lis Nyiaj Pov thiaj saib kiag ntawm Lis Nyiaj Pov sab tes laug, ces txawm muaj ib lub kauj toog npab uas Lis Nyiaj Pov txiv Suav Toog tau ua rau nws coj thaum nws tseem me me los mus. Lis Nyiaj Pov thiaj thau kiag lub kauj toog npab ntawd coj los mus txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho hauv lub siab ces xav ntsoov txog nws txiv Suav Toog, thov kom nws txiv Suav Toog lub yeej koob yeej huam los mus pab txhawb nws lub zog thiab. Lis Nyiaj Pov thiaj muab txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho tib pov rhees tuaj mus rau hauv av xwb ua cas sawv tsees los mus tib tug nab raj kub sai loj ib yam nkaus tus nab raj kub sai uas tus ntsuj plig dab nyob rau hauv nplias lub cev txheev tuaj mus thiab ntag. Tus nab raj kub sai uas Lis Nyiaj Pov txheev mus, ces kuj txawm yog txheev los ntawm cov tooj liab uas muab coj los mus sib qhaib sib rig muab ntaus ua ib lub kauj toog npab coj los mus coj rau ntawm tes, ces txawm txheev los mus tau yog tib tug nab raj kub sai uas liab daj tsawv tsawv. Tam sim ntawd pom tus nab raj kub sai ntawd nkag los mus txog ntua, los mus sib txov siab sib tom mas muaj ceem heev li. Tsuav pom tias koj zawm kuv ib pliag zoj, kuv nti nti plas lawm. Kuv ho muab koj zawm ib pliag zoj, koj nti nti plas lawm. Ho rov qab sib zawm sib txov siab sib tom li ntawd mas muaj ceem li. Ces pom ob tug nab ntawd sib tom sib zawm sib txov siab ib nyuag pliag zoj ntev zog ntawd, ces ua cas txawm pom tus nab raj kub sai uas liab zog daj tsawv tsawv ntawd los mus zawm nkaus tau tus nab uas dub zog ntawd. Tus nab liab thiaj li sib sib zog zawm yeej tsis tso li ntag. Tus nab dub nyuag nti ces tus nab liab sib zog zawm zog tshaj qub tuaj mus lawm. Tus nab dub rov qab tib nti tsis plam, tus nab liab rov qab sib zog zawm tshaj qub tuaj mus ntxiv. Twb pliag zoj ntawd ua cas tus nab liab muab sib zog zawm ces me zog me zog me zog tuaj mus. Twb pliag zoj xwb ces ua cas tus nab dub lub cev tu nrho ob yam, ho tsis yog tus nab lawm, ho yog txoj mab uas pes tas tus ntsuj plig dab nyob rau hauv nplias lub cev thau tawm los mus ntawd tua ob txoj lawm. Ces mas pom tus nab liab lub cev rov qab me zog me zog dhau plaws, rov qab los mus yog lub kauj toog npab liab li qub lawm. Lis Nyiaj Pov thiaj mas khoov zog los mus khaws nws lub kauj toog npab rov qab coj los mus coj kiag rau ntawm tes lawm. Ua cas tam sim ntawd xwb, no ob lub suab tsov quaj nyooj lawg mas muaj ceem tsis muaj ceem, nkag nav los mus rau ob sab. Thaum no Lis Nyiaj Pov mam tig los mus saib ua cas ntuj txawm siv tshwm plaws ob tug tsov dub txaus ntshai tsis txaus ntshai, nkag nav los rau ob sab ntag. Ua rau cov neeg uas nyob rau ib thaj tsam nram qab ntawm Lis Nyiaj Pov nraum qaum ntawd los mas ceeb ntshai tag li. Ua cas ob tug tsov ntawd xyov tshwm qhov twg los mus. Thaum no ces twb yog tus ntsuj plig dab uas nyob rau hauv nplias lub cev txheev tsa ob tug tsov ntawd los mus, los mus tawm tsam nrog Lis Nyiaj Pov. Ces thaum no lauj, Lis Nyiaj Pov tsis paub xyov yuav ua cas lauj. Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj li txheev tsuj tsuag ib zaj khawv koob, tshuab tsuj tsuag tag nrho rau nws ob txhais npab, txav ob peb ruam los rau pem toj zog pem no, yuav los nrog ob tug tsov dub ntawd sib txov siav tam sim ntawd ntag. Ua cas tam sim ntawd txawm pom dheev ib tug tsov dub nrhiav tib nplhaw sab xis tuaj mus, tsawv nkaus Lis Nyiaj Pov sab tes xis. Lis Nyiaj Pov tib fiav ua rau tus tsov plam plaws poob nrov pauj rov qab rau hauv av. Ces tus tsov sab tom no ho tib plhaw tuaj mus tsawv nkaus Lis Nyiaj Pov sab tes laug lawm. Lis Nyiaj Pov rov qab tib fiav ua cas tsis plam li, vim tus tsov sab tom no tom tau ib nyuag kho zog lawm. Lis Nyiaj Pov ho rov qab sib zog tag nrho zog tib fiav, tus tsov sab tom no mas plam plaws. Ua cas tam sim ntawd xwb ob tug tsov dub ntawd nkag nav los mus rau ob sab, thoob txhij tuaj mus tib nplhaw tuaj mus tsawv nkaus Lis Nyiaj Pov ob sab tes, ua rau Lis Nyiaj Pov tsis pom qab yuav ua cas lawm. Lis Nyiaj Pov thiaj rov qab tag nrho zog, tig kiag ob peb ntxees tib fiav ua rau ob tug tsov plam plaws. Ob tug tsov ya ib leeg ib tis deb li ntawm ib dag ntaus ntawd, rov qab sawv tsees los mus quaj nyooj lawm, ncho ncho taub hau yeej tsis tau ntshai li. Thaum no ces Lis Nyiaj Pov lub tsho ob txhais npab ntawd ces twb ntuag tag li lawm, tab sis mas tej nqaij kuj tsis tau tom thiab, vim Lis Nyiaj Pov twb ua khawv koob tiv thaiv tag lawm. Tab sis mas thaum no ces Lis Nyiaj Pov txhawj thiab ntshai zog tag lawm, tsis pom qab xyov yuav ua li cas thiaj yuav tawm tsam yeej ob tug tsov dub ntawd lawm. Ces thaum ob tug tsov dub ntawd tab tom nkag nav los mus vij vog Lis Nyiaj Pov, yuav los nrog Lis Nyiaj Pov sib txov siav tam sim ntawd, ua cas txawm sim hnov dheev ib lub suab tsov quaj nyooj lawm mas muaj ceem heev li, ua nws av qeeg nkaus tom lawv sawv daws qub qab tuaj mus. Lawv sawv daws ho mam tig loo los mus saib ua cas tshwm plaws li mus yog tib tug txiv tsov nplooj suab txaij zeeg loj heev li, nkag nav tib tug mas taub hau kheej lam tom lawv qub qab los mus, ua rau lawv sawv daws tau ceeb ntshai xav zoj tias ub ua cas nyob nyob ho yuav tshwm tej tug txiv tsov loj tag npaum ntawd yog los qhov twg los mus thiab. Ces tam sim ntawd pom tus txiv tsov nplooj suab ntawd nkag nav tom lawv qub qab los mus, txog ntua ntawm Lis Nyiaj Pov ib sab, ua heev hlo rau ob tug tsov dub, ua rau ob tug tsov dub thauj qab zog ob peb ruam rau mus tom qub qab, tab sis yeej tsis tau ntshai li. Ob tug tsov dub thiaj tig loo los mus vij vog tus tsov nplooj suab ntawd. Tam sim ntawd xwb ua cas pom tus tsov nplooj suab tib nplhaw tib tshoom tuaj mus, mos ntho ib tug tsov dub, tsawv nkaus qab caj pas, muab haij zog khiav ceev tsis ceev rau puag tom ntug zos. Lawv ces nyob tom no saib mus ces ua cas pom tus tsov nplooj suab muab tus tsov dub tib fiav los mus ntsaws ib lub pob ntoos uas twb qhuav tsawv, ua rau lub pob ntoos tawg ntsoog mos nyoos. Tus tsov dub nrov poog rau hauv av, rov qab sawv tsees los mus ncho ncho taub hau twb tsis tau feeb meej li. Tus tsov nplooj suab twb rov qab los mus txog ntua tsawv nkaus tus tsov dub qab caj pas, rov qab muab tib fiav los mus ntsaws ib tsob ntoo nyoos nyoos nrov poog rau hauv av, ua rau tus tsov dub ntawd tuag tam sim ntawd, ho tsis yog tus tsov dub lawm, cia li yaj ntshis pawv tsis pom li lawm. Thaum no tus tsov nplooj suab thiaj tig loo rov qab los mus rau sab tom no, cuab zog ces khiav nrawm nroos sab tod los mus, yuav los nrog tus tsov dub sab tom no sib txov siav ntag. Tus tsov dub tom no los yeej ua heev hlo yeej tsis tau ntshai li thiab. Ces thaum tus tsov nplooj suab khiav los mus yuav luag txog, tus tsov nplooj suab thiaj pliab qis zog tib tshoom lub cev tib plhaw tuaj mus, mos ntho tsawv nkaus tau tus tsov dub tom no ib sab xub pwg, muab tus tsov dub sab tom no rov qab tig loo hais mus rau sab puag tom ntug zos sab tod, ploj ntais tom cov hav zoov tom ntug zos lawm. Lawv cov neeg uas nyob rau sab tom no saib mus ces ua cas tsuav pom cov ntoo sab tod mas ua zog qeeg, tej ntsis ntoo mas cuag li muaj leej twg rho tau ntov hauv qab ntoo tuaj mus xwb ntag. Twb pliag zoj ntawd xwb ua cas pom tus tsov nplooj suab tawm plaws los mus, ntawm qhov ncauj tuav rawv tus tsov dub, muab tus tsov dub tib fiav sab tom ntug zos tod tuaj mus yuav luag txog ntawm qhov chaw lawv nyob ntawd muaj ceem tsis muaj ceem, ua rau tus tsov dub tuam tuam tawg tuag kiag tam sim ntawd, cia li yaj ntshis ploj pawv tsis pom tus tsov dub ntawd lub cev li lawm. Tam sim ntawd lawv tig loo los mus saib nplias ua cas zoo li nplias lub ntsej muag txawv zog ho pib thauj qab, zoo li yuav tig nrhiav kev khiav lawm. Tam sim ntawd ua cas Lis Nyiaj Pov txawm hnov Lis Nyiaj Pov txiv Suav Toog lub suab hu Lis Nyiaj Pov tom ntug zos tod tuaj mus, txawm hais kiag rau Lis Nyiaj Pov tias, Me tub, kav tsij kom ob peb tus hluas ntawm ko, nej kav tsij mus tuav tus ntxhais ntawm koj lub cev cia tsis pub khiav li nawb. Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj hais kiag ob tug hluas uas lawv tuaj mus sawv ua ke ntawd, Lawv peb leeg thiaj li nrawm nroos mus txhom tuav Nplias lub cev cia. Mas thaum lawv mus txhom tuav tau Nplias lub cev, mus ua cas Nplias muaj zog tag npaum. Lawv peb tus txiv neej yawg khov kho twb kov yuav luag tsis yeej Nplias thiab. Tam sim ntawd Suav Toog thiaj nrawm nroos los mus txog ntua ntawm lawv, thau kiag rab riam ua pes tas, Lis Nyiaj Pov muab npuj txhom rau hauv av ntawd, coj los txheev tsuj tsuab ob peb zaj khawv koob tag nrho, los mus txog ntua ntawm Nplias, muab lub hauv riam ua ntse ntse coj los mus twb kiag rau ntawm Nplias hauv pliaj. Suav Toog tib npuj tom tus ko tuaj mus, ua rau Nplias lub hauv pliaj mas ntshav tawm liab pes vog tuaj mus, ua rau lawv sawv daws mas ceeb ntshai tag thiab tshwj xeeb tshaj plaws uas yog tus tswv zos yog Nplias txiv, mas ntshai tsam Nplias ho yuav tag txoj sia lawm thiab. Ua cas tam sim ntawd pom Nplias lub cev cia li xoob xuav pw nrov poog rau hauv av lawm, yeej tsis muaj zog li lawm. Lawv sawv daws mam li nrawm nroos los mus txog ntua los mus saib ua cas Nplias lub hauv pliaj yeej tsis to, tsis muaj dab tsi, tsis muaj ib qho ntshav li. Thaum no Suav Toog thiaj li hais rau Nplias txiv uas yog tus tswv zos kom sib pab coj Nplias lub cev coj mus pw so rau hauv tsev tso. Thaum lawv nkag los mus txog rau hauv tsev lawm, Suav Toog thiaj kom Suav Toog tus tub Lis Nyiaj Pov ua ib ntim dej khawv koob coj los tshuab tsuj tsuab tag nrho rau Nplias lub cev. Suav Toog thiaj li hais rau lawv sawv daws tias tsis muaj dab tsi txaus txhawj lawm. Tus ntsuj plig rab phem uas nkag los mus nyob rau hauv Nplias lub cev twb tau tuag mus lawm, thiab nws lub cev los tsis ntev no xwb ces yeej yuav tuag nrog tus ntsuj plig mus ib yam nkaus. Txawm hais li ntawd tag rau lawv, ces Suav Toog thiab Suav Toog tus tub nkawd txawm nrog lawv nyob nyob ntawd ib nyuag chim zoj, Nplias no sawv tsim rov qab los mus lawm. Suav Toog thiaj li hais rau lawv sawv daws tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi txaus txhawj lawm, tsuas yog cia nws pw so thiab ua mov rau nws noj me ntsis, ib ob hnub ntxiv xwb ces yeej muaj zog rov qab sawv los nyob khov kho tau li qub lawm. Es nkawd ob txiv tub muaj hauj lwm nkawd yuav maj rov qab mus tsev thiab, ces ntshe nkawd yuav tau mus lawm. Txawm hais li ntawd tag rau lawv, thaum no tus tswv zos cheem tsis tau nkawd nyob, tus tswv zos thiaj kom ob tug hluas rov qab xa Suav Toog thiab Lis Nyiaj Pov uas yog Suav Toog tus tub nkawd ob txiv tub rov qab mus rau puag tau lawv lub zos Tiaj Ntoo Tsau lawm. Es ib tsoom mloog sawv daws, ntu no los kuv kuj muab tham los mus ntev loo lawm, yuav muab tham coj mus xaus tso tseg li no lawm xwb. Thaum nej mloog tag lawm vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav tau txais txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg lawm. Es thaum nej mloog tag yog nej leej twg ho nyiam los thov pab nias like nias share, pab sau ntaub sau ntawv qhia rau hauv qab daim video ntawm no, pab ua dej siab txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj li yuav muaj siab mus tshawb mus nrhiav cov ntsiab lus kom zoo zoo los lom zem tuaj tham rau peb mloog ua ntu txuas ntxiv mus tom ntej no. Ua tsaug.